Este sacrificio es tan extremo que parece sacado de una película. Las abejas, por ejemplo, literalmente dan su vida por defender la colmena. Cuando pican, su aguijón se queda atrapado y eso les cuesta la vida. Pero gracias a ellas, muchas otras sobreviven. Y ojo, esto no es lo más loco, porque los pulpos llevan el sacrificio a otro nivel. Después de reproducirse, la madre deja de comer y pasa sus últimos días protegiendo los huevos, sin moverse del nido. Literal, se deja morir para asegurar que sus crías vivan. ¿Y tú? ¿Te imaginas sacrificarlo todo por tus hijos o tu equipo? Déjamelo en los comentarios. La naturaleza puede ser dura pero también increíble. Porque estos animales nos recuerdan que, a veces, el amor más grande implica dejarlo todo atrás.